Parhalado HKBP delitua pasahaton selamat hari Minggu tuhita saluhut nanaro tu parmingguan sadarion saya di pasu-pasu tuhat tama parsaurat taban sangap di guarna selamat ulang tahun nang di ruas ni Huria marulang tahun di bagasan nasa mingguan saya di lot Tuhanima gajang ni umur dohot hahipason tuhata mamangalehon gugut tuaka nagale hamamalum tuaka na marsahit dohot pakirimon tuaka na targugot jaladami nasiat tuhata Jesus Kristus ima mangarajay roha ng pikirata sa luhut na Shalom. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon, pardenggan basa do Jehovah, tau partano batuan di hari hagugutan, jala ditada doa kana marhaposan tu ibana, haleluya. Yang mahita ali Tuhan di bata pargogo naso hatudosan hodo na majuhami jala hodo papunguhon akan na pinilitmu tuhuriam na badiay mauliate marohanami ala naung dipasahat ho hami tu anakmu asa ibana na punahami asi maroham say pargogoy mahami mangulahon na nido ni hatam asa domo hami dohot ng tulhas tulabong mo. Amen.
tabigema patik ni debata di mingguta sa darion. Ima na tarsurat di Titus 2 ayat 10. Laos diajari dohita paimahon hatuahon na tarhirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debata na balgai, dohot Kristus Jesus si paluay. Ido sahatna atong rak mangidagugo mahita, siyan Tuhan debata mangulaw sa. Ale Tuhan debata, sa pargugoy mahami, mangulahon na hubar tupatik mi. Amen. Ali di bata namin na marisiruha jalan abadiya. Ama namin marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahari hami ro tu jolong. Muhilala hami do. Ikot doa siniruham di salhut hami halak berdosa. Alani i doumbain na hupasiret hami dilinami sa darion di jolong. Jala huparhatopot hami. Tung nasujud-jud do hami manipil siyan at kadalanmu na badiya. Songon biru-biru na lilu. Saya pabalikan siyan gelong ala ni dosa nandi. Hai jangri halo mohon namatian yang ata padosa. Alain kami bahon ni rohan hadolo monyoham asa marun. Sesama saluhut hageduhon nami duhot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasa sadari. Anak mo Tuhan Yesus Kristus. Sa pahot mga siniruham di hami marhite-hite panidagion doot haguhun nito di perbadiya. Asa tarapos ituturohan nami manjuho. Asa patun igor jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di goan mo na badiyay. Amen. Kata taringot tuhasisaan ni dosata. Roma hamu tuaw. Asa mangulit o timuna. Nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dapdap. Botan do bahino ko songon ita. Nang pedara songon abit hasuba. Gabi songon hapas do muse. Hasangapon maari debata na lijam. Amen. Sa
epistel ta di minggu ta sadarion ima sian Johannes Sonom ayat 24 sahat 35 tajah mamarsikot soring asadung di ida na toropi naso di si Jesus nang akka sisian nape dibongoti mamuse akaparau jadi Roma tuhuta Kapernaum mangalului Jesus. Jadi berlibang nasida karena dibalikan ketahui dina nasida naman ibadah guru sadihari dohoro tuson Dungini na Jesus mamangalusi nasida natutudo si tutudo na hudok o tuhamu dilului hamu piau dada ala nang dapot rohamu na taday tung ala ni nabu surido hamu na mangan roti i. ulang mas si pangalan na ulang salpo alay si pangalan ng iyan ko hinahuluan na sa lalaliha na naay na malaming anak ni Jolmay may hawa ay ibanado ihatidak ko amay ribata. Dungini na nasida mamadok ibana dia mabahay nun nami asa ula ami aka ulaon lo manirohan ni dibata Dungin na Jesus ang mamangalusi na sida hapon siya hamuman na sinuri di bata sima ulaw mo monirokana. Dungini na nasida ma asa dia matada bahenomu si idaw nami asa tungpur siya hami diho aha diulaho Dia ako nami mangan do di parporsiha sono nagkasulat Dilian dorokisian banwa ginjang panganon na sida. Dungini na Jesus mamadok nasida natutudo hatakon tuhamu apala si Musa mangalehon tuhamu roti nasian banwa gijang damangido mangalehoni dihamu roti natutu nasian banwa gijang. Tuat sian banwa ginjang dong silehon hamuan kuportengyon didoro tinasian di bata. Gabe didok nasida ma saitong malehon tuhami ali Tuhan roti si songoni. Dungin na Jesus naman mga sida aw roti hamuan nili sandok na sumalebe manangise namrot waw jalan na susukabe mamuas manangise napursiya dari hidung Imasahat na martua na tumangiyon hata ni dibasta jalan na upiopsa. Amin. Mahapur siya tayo dakon nilungat sa hapur siya sa sabdo pagbiyon ram ang kamadok. Aw saya di debata jaluba hidup mapapatunan sa halusan na tumapalangit do ano. Aw siya Jesus Kristus anak ni debata jaluba na sa sadari imam na tinubuhan ni Maria na nagagabiya siya ko ni Maria antara sa rumah. Hidup Tuhan teman-teman dari di Pangunan Siatus namati kepada Dewana di Hau dengan silang lalu namun lalu di hari katuduhan namun naik di surga lalu namun dibata jaluba amanai katuduhan nasohat dosani di sini ibana pay memutus sakit kalau
Oras amang inang. Tabi kima tikting minggu ta sadarion, tikting nama ragam dohot tikting parhepengon HKBP Dilitua. Minggu 4 Agustus 2024. Kuarni minggu, ima minggu pas 10 dung Trinitatis. Ima topik minggu, debata mangalehon sagu-sagu hangoluan tubangsona. Torop ninaro tupar minggon 28 Juli 2024 pukul 8.30 berjumlah 470 orang, pukul 10.30 340 orang, pukul 17 atau jam 5 sore 136 orang. Sekolah minggu pukul 8 di Jalan Banyumas 146 orang, di Jalan Medan 21 orang. Pendaftaran per guru Malua di Puka Huriatado, pendaftaran tu akka iana kota nanaing merguru Malua 5 tahun ajaran 2024-2025. Asa akka iana kota nanaing mendaftar di pasahat ma fotokopi surat terdidina tu situa sektor masing-masing. Jalanaung mendaftar 1 tikion godang na halak 16 halak. Perayaan HUT Kemerdekaan RI atau Hari Ulang Tahun Kemerdekaan RI di hari Sabtu 17 Agustus 2024, ima acara memperingati HUT Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun. Alini di Patupa Huriatado pelaksanaan upacara pengibaran bendera di Gedung 2. Domutusi pinangidoma tu saluhut ruas ni Huria HKBP Delitua asareta mahita lau mandahoti acarai. Pulau ni masuk pukul 8.30 WIB. Dungsai acara pengibaran bendera laos diuruti kegiatan perlombaan. Ketiga, kegiatan lomba tahun Oikumene inklusif di Minggu Ta Sadarion 4 Agustus 2024 Patu Paoni Huriatado lomba tari tradisional 8 etnik Sumut. Kegiatan ini dipatupa di Gedung 2 masuk pukul 13 sampai dengan selesai. Namun di hari Minggu 28 Juli 2024 Naung Salpu Nunga Marujungolu Meli Rumiana Boru Tampu Bolon tutup usia 32 tahun, tubuh 16 Desember 1991. Na Makabaluhon Posman Manulang Sian Sektor 3. Tuhatama nama ngapuli Jala Margogoihon Sude keluarga 1 Agustus 2024 Naung Salpu Nunga Marujungolu Amang Sintua Demar Siagian tutup umur 78 tahun, tubuh 4 Januari 1946. Sai anggiat mati butarapul Sude keluarga Natinikona. Domutusi di Bagasan Minggu Ta Sadarion laos di Patupa Huriatado ibadah permingguan na ni uluhon ni amang pendeta Kotler Siagian STH MPSI rap dohot situa sektor nang ruas ni Huriata sektor 1 masuk pukul 9.30 yang kita laksanakan pada pagi hari ini. 5. Panjakkonon Mulak Tuhuria. Hari Minggu 11 Agustus 2024 Patu Paoni Huriatado Panjakkonon Mulak Tuhuria 5. Jusni Lisbeth Boru Malau Sian sektor 2 Janto Malau Inang Citra Boru Simbolon Rap Dohot Yanak Konna Nasida Ima Clarissa Boru Malau Sian sektor 2 Ulauni di Patupa di Parmingguon siang. Makatindakon Haporseon di Minggu Ta Sadarion Patupauni Huriatado makatindakon Haporseon tu sahalak naro sian karismatik ima Indah Dwi Utama Hura Ulauni di Patupa di Parmingguon siang. Jadwal kor tu Minggu 11 Agustus 2024 permingguan pagi ima prarmaja dohot NHKBP, permingguan siang ima ina persauran dohot kor gabungan. Jadwal pertanian sektor prarmaja dan NHKBP di hari Rabu 7 Agustus, Kamis 8 Agustus, dohot Sabtu 10 Agustus 2024. Rabu sektor 2 di keluarga di Bagasni keluarga Amang Egultom Inang Boru Sinambela beralamat di komplek SMA Negeri 1 nomor 001. Rabu sektor 3 di Bagasni keluarga Amang RH Lumban Raja Inang Boru Sinambela beralamat di Gang Ladang. Rabu sektor 4 Nyonya Panjaitan Boru Bukit Opung Nathanael
beralamat di Lorong Pondok. Rabu sektor 5 di Bagas ni keluarga Amang Sintua W Pakpahan Inang Boru Simbolon, beralamat di gedung Sekolah Minggu Jalan Banyumas. Rabu sektor 6 di Bagas ni keluarga Amang T Silalahi Inang Boru Sitomorang, beralamat di Jalan Pelajar Ujung Villa Patumba Permai Blok D nomor 6. Kamis sektor 1 Opung Olga Boru Parapat beralamat di Jalan Pasar 6. Kamis sektor 7 di Bagas ni keluarga Amang A S Sitohang Inang Boru Gultum, beralamat di Perum DL Sitorus Blok C nomor 14. Kamis sektor 8 S Sirait Inang Boru Tambunan, beralamat di Jalan Topas 2 nomor 34 BSD. Kamis sektor 9 di Bagas ni keluarga Amang J Marbun Inang R Boru Pardosi, beralamat di Banjaran Gang Patonah. Pra dan remaja di Gedung Sekolah Minggu di Jalan Banyumas nomor 3. NHKBP di Gereja Gedung 2 di Perumahan Deli Asri. Minggu Ceria di Bagas ni keluarga Rivaldo Marbun di Jalan Pajak Atas sektor 5. Amang Inang, bisa kita lihat laporan keuangan pertanian kita untuk Minggu 4 Agustus hari ini. Jika alau ada nilai ataupun gelar ataupun nama yang perlu dikoreksi, bisa langsung menghubungi sektor masing-masing untuk dilakukan perbaikan sebagaimana perlu. Terima kasih. Shalom, selamat hari Minggu. Dameni debata na sumburung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Adorang so hujahahod dihita hatani Tuhata. Obartu na tersurat nakid di tik-tik tai. Au padita kotler siagian, inata Boru Simajutak, padita resort di HKBP Resort Koserna, Medan. Jala ahudo na mangido tu padita resorta padita Yudi, Parjamita di Parminggota di Ngananon, ala na tua-tua na modingon, apala opuku penghargado wilala bolo di ari mingguon agape di tonga-tonga ni habut ni roha boy pinasahat
hata ni tu hatta tu hita lumbobi matu keluarga na tinadikon ni na tua-tua na taholongion alanita zahama jala tabigima hata ni debata di parminggota di ingananon tersurat di buku 2 Musa biddu 10 mamuka sian ayat 2 sahat rodi ayat 2 Musa 10 ayat 2 rodi ayat 8 songonon mahatani tuhata jadi marmungut-mungut ma sadok luhutan nihalak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani di dok halak Israel matu nasida tung somate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir di nahudul hami di labung hudun akan namarisi juhud di nabusur hami mangan sagu-sagu ay di togihon hamu hami ruar tu halongonanon laho mamunu sadok luhutanon aturaparon dungi ninna Jehovah ma tu si Musa ida ma parok kuma tu hamu udan sagu-sagu sian banua gijang asa ruar bangsoi jala di papungu sai sadari nai asa huujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang alai jupang pauno marihon paulion nasida ma nabinuan nasidai gabe silopit mai martibakon na pinapungu nasida siapari dungi didok si Musa dohot si Aaron ma tu sudi halak Israel bodarion ma boton muna Jehovah parwarhon hamu siat tano Mesir sugut manugut idaw muna ma hasangapon ni Jehovah ay nunga dibege ibana parungutungutom muna dopak Jehovah ay tungisi mahami pola ubahin tung marungutungut hamu dopak kami akum ni didok si Musa ma bolo dileho Jehovah juhud panganom muna bodarion jala butongan mangan sagu-sagu mandugut nai ala naung dibege Jehovah parungutungutom muna namar menguti hamu dopak ibana ay tung isi ma anggo hami pola dada dopak hami hamu marmungut dopak Jehovah do ido sahatna mengeluh komplain adalah karakter buruk seseorang yang tidak mau maju bahkan tidak pernah bersyukur asa jubulu majo tapare sobe dirita jangan-jangan hita pe juk do marungutungut dingulun juk do hita mengeluh juk hita nang komplain holan ala ni saotik do rupani holan ala ni pargaitot do rupani nunga manigorro parungutunguton sian hita alay tayo ma ganup halak na digohi ungut-ungut say toktong mengeluh jala say holan na komplain ulon na tung sangod dia maibana majalo pasu-pasu na baru si pasahaton ni debata tu ibana bahkan orang-orang yang bersungut-sungut mengeluh dan komplain biasanya dia memiliki karakter budak parangi hatubad do parangi na songoni ido na tabigi
nataboto dingolu ni halak Israel dung haruar nasida siam Misir boho nasida di halongonan di padang gurun hati hai marmungut-mungut nasida tu Jehovah, marmungut-mungut nasida tu si Musa, marmungut-mungut nasida tu si Harun, ala rapar nasida jala mawas di halongonani suada jagal, suada zuhud, suada roti, suada sagu-sagu, songon naningok nasida di pangan nasida hati di Mesir, atik pegabe hatuban nasida, asa di paluan nasida sen hatuban Misiri. Mereka yang meminta berdoa kepada Tuhan, ya Allah lepaskanlah kami dari perbudakan ini. Nunga maci hacit di lala nasida. Alaidung di palua bangsoi di togihon haru warsya Misir, gabe gok parungut-ungutod do nasida. Karena bayangan mereka tidak seperti kenyataan yang terjadi di padang gurun. HP holan male nasida, holan mawas, holan loja, holan marsahid, holan dang adong nariko dingoluna, holan hurangan ibana, manigor marungut-ungut. Di dia do Tuhani ninna rupani. Alai molo bosur, molo butongan ibana, molo sonang dilala, molo malu persahitonna. Puji Tuhan, saima padokna. Alai molo larong dah humurang, ro sitaonon, ro persahiton, male pogos, say Roma hatatta, di dia doho Tuhan. Songonido parang ini hala Israel. Jala lohok do nangi tuhi tabi sahak rodin waing ra. Hola dak sikop di golu tahun di dia doho Tuhan. Alai mulu sikop bo bolu tabodo. Saya gogodo ita madok puji Tuhan. Itulah karakter umat Tuhan yang tidak akan pernah mau mengalami kemajuan. Bahkan yang tidak akan pernah mau bersyukur dalam kehidupannya. Persoalan dia masih hanya sebatas persoalan perut. Persoalan dia masih hanya sebatas persoalan domestik. Persoalan dia masih sebatas persoalan narikot dingolu si ganupari. Persoalan dia masih soal kaya atau miskin, ada uang sedikit atau banyak. Persoalan dia masih hanya sebatas ngulu-ngulu natadupi si ganupari. Tidak pernah melihat, memandang jauh ke depan. Apa yang terjadi hari ini itu sangat berguna untuk kemajuan kita di masa depan. Holanido manginang nampe marungutungo bangsoi, nampe mengeluh, nampe komplain. Marilah kita melihat apa jawaban Tuhan. Apa yang Tuhan lakukan? Apa respon Tuhan bagi umat yang bersungut-sungut itu? Didok dia opat nak diturpuktai. Paro okku matuhamu udan sagu-sagu sian banua gicang. Sungut-sungut umat Tuhan dibalas sungguh-sungguh oleh Tuhan. Komplain umat Israel dibalas dengan kebaikan Tuhan. Keluhan umat itu dibalas dengan memberi sagu-sagu, roti, si panganon, tutonga-tongani bangsoi. Isi mehita songoni. Gari si pata sobaru tungut dong atta tuhita nunga juk rohatta. Gari si pata dong komplain dong atta tuhita nunga sogoro hatta. Ngata pasidig siya ni bana. Ngadak tahatai beibana. Alang gutuhatta nampe marungutungu bangsoi. Nampe komplain ibana tutuhani. Tetapi Allah itu selalu menunjukkan kebaikannya. Justru itu ibana huparope tuhamu. Udan sagu-sagu
sian Banua Gijang. Aku akan menurunkan dari langit hujan roti bagimu. Apabila kita hari ini berkecukupan, sebetulnya itu bukan karya kita semata. Sebetulnya itu juga bukan usaha kita semata. Sebetulnya itu juga bukan hanya kerja keras kita semata. Itu sungguh-sungguh pemberian Tuhan. Dilehot kita sagu-sagu, si panganon ari-ari, narikot di ngolutta. Itulah kebaikan Tuhan bagi kita. Walaupun Tuhan melihat bahwa kita penuh noda, hahurangata gudang do, isarana sahanak namamoto bohita, wajah kita dipoto, lalu foto itu di zoom, wajah kita di zoom, nampe berbada kainata, gabi uli daun, manang amata, idaun uli bohina, alemolo di zoom, pasti terlihat bercak-bercak noda di sana sini. Tuhan kita juga jelas melihat kekurangan kita besar, kelemahan kita banyak, bahkan kita sering melawan Tuhan, tetapi itu tidak menghalangi kasih Tuhan terus menyuplai kita. Bukan hanya soal kehidupan dan keselamatan yang dianugerahkannya kepada kita, tetapi kebutuhan kita sehari-hari pun dicukupkannya, diturunkannya dari surga supaya kita bisa makan minum, memenuhi kebutuhan kita setiap hari. Bahkan lebih dari situ, di Dok Tuhata huparo udan sagu-sagu, limpahan berkatnya diturunkannya kepada kita. Holani nuang adong go sahita na parah. Sahitodang boy diubati dokter. Sahitodang adong ubakna di dia apotek dia pe. Sahit na maol pamalumon. Sahitamay. Idok guarna di bahasa asing affluenza. Affluenza. Bukan influenza, bukan pilek, bukan demam, tapi affluenza. Apa itu? Sahit hamokuson, penyakit ketamakan, kerakusan. Mari periksa diri kita, jangan-jangan kita hampir memasuki keadaan itu. 2 minggu nasalku siatu baduhami di Syria, di Semengbing, Sibidi duluhi. Moding apala bapak budakku, inang budakku di sini. Duksai di suatun barpungu mag keluarga maretong ma sadiro na mosok, sadiro na haruar biaya ay 5 hari asa di suatun gudang biaya sahak ma tujuhut sadiro harwa tuhor ni juhut hola juhut tata sa ekor horbo nabalga namokmok dungi na barang miyak 400 kilo wetong manaro di ulaun adati hira 200 salak ko daro tu si 300 berarti bulu nihali-haliho ni 400 na barang miyak sa ekor horbo seribi basa halahi. Alay dong borgin na adong golobi. Nang adong sawat ko sa peltek. Gudang na habis juton. Gudang na si panganonim habis. Suku-sukuku isi na rotusi mabuati. Natura salakiro manang naro halak na asik nasutarida halak nga. Totui si do naro tusi. Gobarat tadui amanginang naik kudok ko. Yaro mo sila tu pesta isa da gidung ilabuk kuma rombongan na kay nata awu arong meja ku pulik alay saping ngay ubere matong lamanganod da arapotan ijoy namusi saya marsi panganon
ro kacang pamasuk ijalo pasuk tutasna, ro kue bolu ijalo pamasuk tutasna, ro lapet ijalo guda pasuk tutasna, ro tuak iwe tuaku apa tu laku pasuk tutasna, ro limun ijalo pasuk tutasna, ro muse ahadu gari panta pasuk tutasna, ro kopi tongi buku pasuk tutasna, gok matasna i pulong. Pikiraku tuise manang sarina tahun sudi gok tasne sudi pa masuk tasna. Tidak maju diri tapi itu masih soal-soal kecil, soal-soal yang lain. Nampeng ele tu hatai hepeng 1 juta, hepeng 5 juta, hepeng 10 juta. Saya lalap kurang, saya lalap kurang, saya lalap kurang. Nampeng arong tanota sa rate, 2 rate, sa hektar, 2 hektar, naing hurang upi, naing hurang upi. Nung arong 2 tolu jabuta, naing hurang upi, naing hurang upi. Nung arong sada 2 hempota, naing margati upi. Tohoma idok ni sahit nakingani, sahit apulensa, penyakit hamukuson, nuang sedang menguasai kehidupan kita banyak. Tak sudi, aleng gudangan kita dirasuki penyakit ketamakan, hamukuson. Kita mata pareso, jangan-jangan saya juga hampir masuk ke dalam suasana itu. Tuhan Yesus mengajarkan itu kita di tangyang na di pododahon nai. Berilah kami hari ini makanan kami yang secukupnya. Sebetulnya setiap hari Tuhan mencukupkan kita. Tuk petolu 5 gelek tamar sekolah. Di saat itu kita sekolahkan sehari bersikolah, adong SD, adong 2 SMP, adong sada SMA, adong sada kuliah. Saya dia benokwi, boleh bersikolah di sini. Nampai borat Allah mencukupkan. Adong gue kita punya pengalaman keluarga nato rasta. Jangan-jangan kita marah-marahi 5, 6, 10. Idok tamartani do. Amok tamartani do. Dan adong gaji bulanan. Hanya mengandalkan doa kepada Tuhan. Idahamu jabuna ituba neng marupak go jabuna. Martangga dope, gelenggo. Ale nakok tuwaga si batu jabuna ido marisi foto nya kagelenga. Aung sarjana, aung insinyur, adongon. Walu gelenga pitu isi marpoto bi. Sarjana, insinyur, macam-macam aung jaksa padita segala. Lalu mengapa hari ini kita lantas khawatir? Bahkan kita malah masuk dalam suasana kerakusannya tak terkendali. Marilah ipengot Tuhan adalah Israel. Ganu pari lehonok kudu sagu-sagu, ganu pari lehonok kudu juhut tuho. Ale ganu pari ikon idomu, ikon roho manogoti lapatana, ikon martanya ke manogoti, ganu pari huparade do si panganon, huparade roti, huparade ro juhut tuho. Ale hari Sabtu nai, hari paunopon buat ma 2 bagian. Ala hari Minggu dang jadi ho mangula. Ikon rodo ho madapat tunau. Itu artinya setiap saat, bahkan ketika kita tak bekerja hari Minggu pun Tuhan sediakan. Tidak hanya cukup, tapi seringkali justru berlimpah-limpah. Alanima amanginang karazaima dirita juk kita halak batak ala mabir maila si pata si panganonipi apala suatu kaun namale inna kan dengan orang di delituo ni apalagi belum masa prasmanan di hutan nami prasmanan masih wik di mana bi kamu masuk na to mulu prasmanan selerana udah dibuat dia na cocok tuh ima buat di hutan nami sudah dibuat sih tolu deke ambil tolu jagal ambil persubang ke mana ay namargota bibuat. Horat alani mokus na. Dia ulur tu apal tibu man tu piringon.
Dunia lang ada tabo ina. Ngai si suri capur, ini betaboi. Na tabo ima secu cukup. Semua hal lo semuanya namanya. Dah kalau si padon, semua hal kendalikan diri kita. Allah menyediakan segalanya secukupnya setiap hari. Bahkan ketika kebutuhan kita juga tinggi, mahal, besar, Tuhan juga melihatnya dan Tuhan mencukupkannya sesuai dengan waktu yang Tuhan sudah tetapkan bagi kita. Olanido perlu do hitamangan, perlu do minum, perlu do hamorao, perlu do hepeng, perlu do jabatan, perlu do arta, perlu do tano, perlu do jabu, perlu do mobil, perlu. Tapi ingatlah hidup Tuhan Yesus. Matius ono metul butului, ngotamu do bi. Saya jumolo maluli hamu. Harajau ni debata dohot hati gorana dungi tabahonokku ma kau dek Tuhamu. Joti ta tabalik gue. Jolo tadi ori do, jolo gudang hepekta, jolo mamora do hita, jolo oddo, jolo addo. Parpudi melalui Tuhan. Biasanya orang yang mendahulukan harta di dunia ini, harta itu memang datang banyak melimpah, tetapi tidak akan membawa kebahagiaan di tengah-tengah keluarga. Sebaliknya ketika kita mendahulukan, mengutamakan pajolohon, mengalului Tuhani, marobat Tuhani, mangoloi Tuhani, martanya Tuhani, pasatop diri itu Tuhani, mendahulukan kita beribadah, berdoa, bersyukur kepada Tuhan, maka kecil, sedang, besar, melimpah pun harta yang kita miliki itu akan membawa kebaikan bagi kita. Alanya alanunga pajoli hita mengalului Tuhani harajauna. Yang lain-lain itu amanginang bukan berarti kosong melompong, tetapi yang ada itu akan berdampak positif, membawa kebaikan dan kebahagiaan bagi kita. Hari ini kita mendengarkan firman Tuhan. Kenapa Tuhan memberi kita setiap hari secukupnya? Roti sebanua gijang, zuhud borngin nai, roti manugut nai. Kenapa harus setiap hari? Supaya kita terlatih, supaya kita matang, supaya kita dewasa, supaya kita tahan uji. Molorona hacit, molorona maul, molorona pait, molo parir ngolutta. Ketika Tuhan menjamin secukupnya, maka kita akan tetap kuat dan bertahan. Karena setiap hari juga Allah menjanjikan penyertaannya kepada kita, pemeliharaannya bagi kita. Jangan khawatir, jangan takut. Di dalam Tuhan tersedia segala kebutuhan kita. Segala di dalam Tuhan tersedia segala kebutuhan kita. Sadarion di nama Rujunggulu pigar nasalpu situa demar siagian opung artaduli nata holong. Mula hulak go opungon namodingon di tabay tu hatta di pagajang umurna. Alam mula hulak gondeng mati. Jala liling parsahiton na. Alam mula hulak tu hatta pagajakon umurna. Nahacik dongulu ni opukon. Alai hera jarang goku begi marungut-ungut parsorion na borat manangaha pi ulaun idongan na saya disuka-suka doro tulaun nami pi tu dia pi saya daw pi saya degodan pengeluaran HP hacitan di mana rodo nang tuhamu pera bison
Tapi gudang go persoalan na. Gudang go si taonon na. Gudang go na hacit dia ibara. Alayaw so pahupuna punya pengalaman tersendiri. Dakya hubigi opungon baru gutungo. Bulu pihai bega mungkin sekali-sekali alani hacit ni nguluna mai. Mulai tema di hatta 70 tahun umurna macam gajang. Dangarong nasi kop di Portivion tidak ada. Nape dokom bar pohupo sana proposal boru bardini marnono sude sikop di Portivion acugari sukun tohoro sikop. Darong ngabang aku paru kilo ko nasing on tidak ada. Pasikop pesude nguluta ima selalu datang dan bersyukur kepada Tuhan. Apapun yang terjadi, apapun yang kita hadapi. Donok kumanway moliati tu keluarga na mga ramoti na tuwa-tuwaon di parsahiton na. Mulate manang di inang parumain ni Pungon inang Siarta do keluarga sudi na mga ramoti mendampingi, mengubati, berusaha, mendoakan kota Kanasing. Inang budakku do inang Siartaon bangurus si Matuana dulu musedo dah. Sebetulnya di halak Batak agak subang gui, tetapi kasih dari Tuhan menembus itu semua. Mulai tema di inang ate dok sudi yanakon peparan itu tuan. Tidak ada kasih yang sia-sia. Saya donggo halak dung matua natorasna marsai sahid renge dang adong musiartana masih pasobuar gelingna. Aladong artana bay se pajonok gutom. Ale mulodang artana marsahid renge musi siubatan habis biaya banyak orang mengabaikan. Mertua mahita mulu sanga mangaramoti naturasta. Ujo marsahid renge dakadong muse warisan na macay gali di hilala ale ulu hita mangaramoti mertua mahita amanginang mertua maho yang muda mertua masudi keluarga yang akun yupungon namarhamarangi namangaramoti ya tua-tua menyesallah dan mohon ampunlah kepada Tuhan ketika orang tua kita sekarat dan tak punya apa-apa, kita malah mengabaikannya. Mohon ampunlah kita manginang. Orang tua kita sakit-sakitan, sekarat, tak punya apa-apa. Dia rindu anak-anaknya menyapanya, memandikannya, memakaikan bajunya, menyuapnya makan. Ketika dia tak bisa melakukan apapun, mohon ampunlah kita. Waludak sanga kita mangulahoni. Alai mauliati ma ditupak di Batama. Karena burjumarna tua-tua. Tuhan memberkati kita sudi keluarga kena guda. Pahupuna sudi nama ramoti na tua-tua. Ahama artanyonyan pensiunan tetara. Nasau tikiru nasancok kali. Tetapi selalu Tuhan menempatkan orang-orang yang mencintai, mengasihinya. Pengalaman selama ini, jadikanlah itu pengalaman berharga. Ingatlah firman Tuhan yang dinyanyikan dalam Kidung Jemaat 408 itu. Suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Kuatlah
inangudate do sudi keluarga tegarlah dan terimalah berkat-berkat yang baru yang Tuhan sudah sediakan di depan. Berjalan tetap bersama dengan Tuhan. Iramoti Tuhan tamahita di pargogoi di parbisuki. Jala, marilah siapa tahu kita menjadi pribadi yang sering bersungut-sungut selama ini. Jadilah pribadi yang bersyukur, bukan bersungut-sungut. Mensyukuri setiap setapak demi setahap yang Tuhan sudah beri kepada kita. Hanya orang yang rajin bersyukur akan memasuki masa depan yang indah yang Tuhan sediakan bagi kita semua. Amin. Martanya mahita. Oleh tema di Tuhan, pasu-pasu mahatam nang hubigi kami. Pasu-pasu keluarga nami namar sitaonon. Alani naung ditadikon na tutuan nami kami. Nung asahat tuho naposom ama nami situa Demar siagian opung arta duli. Tinggal mahami akka pinoparna ndohot na makaholongi bana. Sehoma Tuhan margugi hok kami manatap dopak julu. Di sari hokodo narikot di ngulu nami. Di sari hokodo nang narikot di keluarga ni pinopar ni na tuwa-tuwa nami on. Sudi mana sida Tuhan marpos ni roha tuho. Dada holar roti dohot juhut. Nasa narikot tahe. Diang parmuluan nami si ganupari. Radi dui di adupanmu. Lehon may Tuhan di hamibi. Lehon may tu keluarga. Na tinadikon ni na tuwa-tuwa on. Pinuji magwarmu. Di bagasan sadarion dinarap hami. Manangion hatam marsaur doh ruas ni huriam. HKBP Delitua khususnya sektor sada. Dr. Rahuti hami di bagasan holongmi. Asam bolo masa di dongan nami si taonon si songonon. Sayu hubas hami. Mangalaka-lakaw nami. Manopot na si dahuhutu mangyakon. Dongan nami uju marsi taonon. Pasu-pasu mahuriam HKBP Delitua. Pasu-pasu akarwasmu parhalado. Cara husma na adong di sektor sadaon. Ulaon pertuat na tuwa-tuwaon sadarion sahat tumarsugut. Homan na maliw tiur niyari ali Tuhan. Aka todong nami na makahulungi hami nanaing ro sadarion sahat tumarsugut pe. Homan na patiur laka nasida. Asa ulaon pertuat na tuwa-tuwan na mamarsugut. Di bagasan panuturionmu dengan tutur merdalan sonang suharibu-ribuan sahat tu na disuaton muse tu inganan na parpudi di tanoon sahat di homahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
saya turun dari luar kita bima kita jom-jom. Di porson mi Tuhan menjaga Untuk pernikahan mi Tuhan menjaga di bata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauli utus hu pasata mi ma sian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi wap na hucus di jolom paso-paso me jalaramoti asa ho parasya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu dito ngatongan ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti tondim asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gergir hami mandok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manamin na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banotongaon songon na di banwa gijang lihon matuhami sadarion hamuluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unang hami togihot tu pangucunan palua mahami sian pangabo. Diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim. Tajalang masyam na piraka ay kayo mamulu tajalang dumata duhuk mata bereng na tajalang selama ariming bata saluna